بسم الله الرحمن الرحيم. أمة الصحراء يا شعب الخلود، من سواكم حل أغلال الورى؟ أي داع قبلكم في ذا الوجود صاح لا كسرى هنا لا قيصر؟ بجهادنا، بجهادنا سنفتت الصخر ونمزق الطاغوت والكفر. بجهادنا سنفتت الصخر ونمزق الطاغوت والكفر، بعزيمة جبارة كبرى وإرادة لا تعرف القهر، بعزيمة جبارة كبرى وإرادة لا تعرف القهر، وإرادة لا تعرف القهر. بجهادنا ونجند الوجدان والفكر، بدمائنا سنلون الفجر. والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Deerɗiraaɓe, ɓaawo en ngetti Jawmiraawo men tedduɗo ɓaŋiiɗo, kanko on hawti en haa nokkuure nde ɗo, ngam haa keɓen janngen ko wari haa deftere maako be sunna annabiijo maako Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kanko on foondi en, kanko on walliti en, kanko on jippinanta en hinnaye be de'eende, haa keɓen paamen ko woni haa deftere maako, paamen bo hadiiseeji annabiijo maako Muhammad ibnu Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kanjum woni ɓurdan ɗum mawnugo ko hawtata ɓiɓɓe Aadama'en, ngam ɗum hokkan ɓe khayru haa duniya be khayru haa alakhira. Jawmiraawo men tedduɗo ɓaŋiiɗo wi: "لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم." En ɗo tora Allah ceniiɗo waɗa en من المؤمنين المخلصين ومن المتبعين لطريقة محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Allah waɗa en nder muumini'en herɗinanɓe Allah ceniiɗo dewal. Non bo o ɗisa en, o waɗa en nder tabitanɓe dow ɗatal annabiijo men, dow ɗariqa Muhammad ibn Abdillah, kanko on nelaaɗo Allah ceniiɗo. En ɗo toro Jawmiraawo men daytina en kala ɗate kalluɗe puttuɗe ɓaawo annabiijo men bo fuu, ngam ɗate man ɗum erde, erde bo ɗon hurfindiri be majjere, majjere bo dayotiray be yiite, wal iyadu billahi azza wa jal. Deerɗiraaɓe julɓe, en ɗon haa باب من الشرك الاستغاثة بغير الله. Moodibboojo meeɗen, Allah ceniiɗo hinno mo, hokku mo aljannaaji ɓaŋiiɗi, Muhammad ibn Abdul Wahhab alayhi rahmatullah. O wi'no en باب من الشرك الاستغاثة بغير الله. Ɗon nder hawtango Allah ceniiɗo, Jawmiraawo men tedduɗo ɓaŋiiɗo, o ɓaŋake, haanay kawtanen mo be tara maako. Amma woodi nyawwa maapindiwa jamum ɓii Aadamaajo to salake laawol goonga, to salake hebbingo nder ɓernde muuɗum ko Allah ceniiɗo yiɗi, be tawhiidi laaɓɗo, be ɗatal annabiijo, to a hakkilay tambankowal maako man ngal dirtoto, أن تزل قدم بعد ثبوتها. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. نعوذ بالله من الحور بعد الكور. نعوذ بالله من الكفر بعد الإيمان. En ɗon molto Allah ceniiɗo haa keferaaku ɓaawo ɓii Aadama nuɗɗini, en ɗon molto erde bo ɓaawo anndugo. Deerɗiraaɓe julɓe, o holli en doggitirgo tana Allah ceniiɗo, ɗaɓɓitirgo faabeego haa tana Allah ceniiɗo, haa ko Allah ceniiɗo tan waawata. Sakko ma ba ɓiɓɓe Aadama'en doggitiranɓe mayɓe, walla kawriije, ko nanndi mas'alaaji banni, walla yeeɗɓe non ɓe ngonday be maɓɓe, ɓe nanataa ɓe, ɓe ngi'ataa ɓe, ɓe ukko haa hawtango Allah. Kanjum baabuwol ngol ɗo ngol wari haa ngol nyawndana en, ngol janngina en, ngol famtina en. En janngino haa darseeje meeɗen caaliiɗe aayaaje ɗiɗi. Hannde bo to Allah ceniiɗo muuyi, bi idhnillah azza wa jal, nas'alullah an yaftah lana, huwa khairul fatihin. En ɗo toro Allah ceniiɗo anndina en, maɓɓitana en kala khayru fuu. En ɗo toro mo risku en ilman nafi'an wa amalan salihan. Al-ilmu nafi wal amalu salih, anndal laatingal nafoowal, kuugal bo laatingal salihiwal, kangal ngal woni anndal mahangal dow deftere Allah be sunna nelaaɗo meeɗen. Kuugal man bo ngal laato ngam Allah ceniiɗo tan ngal waɗa, non bo dow sunna annabiijo men ngal huura. Allah jaabano en. Innahu ala kulli shay'in qadir. Deerɗiraaɓe, wa qawlihi, ay wa qawlillahi ta'ala, konngol Allah ceniiɗo ɓaŋiiɗo, "Fabtaghu indallahi rizqa." Deerɗiraaɓe julɓe, aaya ka bo ka wari haa Suratul Ankabut. Deerɗiraaɓe, en nannooɓe aaya caaliika walla aayaaje ɗiɗi caaliiɗe ma Suratu Yunus, aayaaje ɗiɗi tokkotirɗe, "Wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin." Deerɗiraaɓe, en nani aaya timmiditka ka ɗo, Allah waazake annabiijo men ɗum waazaago en enon bo. Non bo aaya Aaya tokkitiika haa mas'alawol man, konngol Allah ceniiɗo wi'i, aaya suurawol man mal: "Wa in yamsaska Allahu bi durrin fala kashifa lahu illa hu, wa in yusibka", ragare aaya man, to Allah ceniiɗo wi'i hokkete, wappete be torra ma, walaa baawɗo ittango ma sey Allah man. Non bo to Allah muuyani ma khayru bo, fala radda li fadli, walaa baawɗo lornugo ɓural man. Yo haa ɗo bo, derɗiraaɓe julɓe, o waddani en aaya ngarka haa Suratul Ankabut. Derɗiraaɓe, ngam mawɗum nder wasiilaaji jottinta hawtango Allah be sababuuji ngatta ɓiɓɓe Aadama en ɓooyma be jotta be ko tammi wargo fuu mbaɗɗito hawtango Allah ɗo, ngaɗa deydey ko Allah yiɗaa ɗo, ɓurnal fuu tefgo risku, be riskugo, be heɓgo ceede, be heɓgo laabi dunya ɗo, ɓe ngiɗi ɓe keɓa dunya no ɓe keɓri ndu fuu. Yo daliila man, derɗiraaɓe, haa Allah ceniiɗo waazina en, faamtina en noy ummaatooje artuɗe kalkiri, noy ɓe ngaadi be annabo'en maɓɓe, be nelaaɓe maɓɓe, nde mbi dartinan ɓe haa kuuje ɗe ɓe kuwanno, ɓe ɗonno ndaara kuuje man ɗon riskinan ɓe. Ɓe ɗonno ndaara kuuje man ɗon jottinan ɓe haa ɓe keɓa risku, haa ɓe keɓa. Yo kanjum ko zamanu men, zaman tammi wargo bo, riskugo man ɗo ɗum huunde suklande ɓiɓɓe Aadama en. Jawmiraawo windani en riskuuji meeɗen timmi, o wi en bo ɗaɓɓiten ɗi gal laawol halal. Tata njawtinen ɗaɓɓitirgo risku man ɗo gal laawol yeddugo Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋgiiɗo. Allah ceniiɗo haɗi en. Annabiijo wi banni Allah ceniiɗo wi mo o wi'a en, o anndina en bo anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha. Walaa nafsu pat maayata sey to timmini deydey geɗal mum ngal Allah ceniiɗo windi. Annabiijo wi: "Fattaqullaha wa ajmilu fi talab." Ndeente yam gaɗa Allah. Ta kawtane Allah, mbo'ine toraago Allah, tokke laawol sunna, tokke laawol halal. Tata bo, neeɓtine ndaare risku man neeɓi, ukkoɗon gal laawol buude en, gal laawol gume en, gal laawol kaɓɓe kaɓɓe, gal laawol bidu'aaji, ɗi laati ɗi mawɗi, ɗi laati ɗi pipari. Pat ndayteeɗum. Ngam ɗume? Wa mu'damu nnaasi min mustashghari sharar. Ngam ɓii Aadamaajo hidde ko yotto haa kufru, haa hawtango Allah ɗo, naa yottaago direct o yottoro non, innama o ɗon wa'a escalierji man. Seeɗa, seeɗa, seeɗa ɓe ɗon jottina mo, wal iyadu billah. Yo aaya ka ɗo, derɗiraaɓe, ka wari fi siyaq qissati Ibrahim al-Khalil alayhi afdalu salati wa taslim. Derɗiraaɓe, Allah nde waddani en qissa annabi Nuh haa Suratul Ankabut. Allah ceniiɗo sifanake en ɓiɓɓe Aadama en laatiiɓe jogitittooɓe haa gaay Allah ɓe ngiɗi, haa gaay Allah yiide man, yiide tagaaɓe, be yiide ɓe ɓe kawtanta be Allah ceniiɗo ɗo, yiide man walla fota be Allah, walla yiide man nde ɓura Allah ceniiɗo, ɓe kuway ko Allah wi ɓe: "Walladhina amanu ashaddu hubban lillah." Kanjum waɗi, derɗiraaɓe, Allah ceniiɗo waddi suurawol ngol ɗo, Allah wi en: "Wa inna awhana al-buyuti la baytul ankabut." Suudu caycay ɗo, to a yi'i ɗum, a fuufi ɗum ma, ɗum dillan. Allah wi no keɓruɗa duniyaaru ɗo fuu, no keɓruɗa risku fuu, no keɓruɗa teddungal fuu, no keɓruɗa kala ko numɗa keɓal ngal duniya ɗo fuu, to ɗum mahaaki dow yerduye Allah, dow ko annabo'en ngaddi, Allah wi ɗum bana suudu caycay. Ko ko ɗum he'i, les man walaa fondation, ɗum huunde non wangi. Jawmiraawo tammi nangirgo ɓii Aadama man, kanjum Allah wi: "Fadharni wa man yukadhibu bi hadha al-hadith, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun." Accam, Allah wi, ɗum kaltol be fewnanɓe ngewta ka ngewtata ɓe ka ɗo, shirkuuji ɗi mbiyata ɓe accata ɓe ngaɗa ɗo, ɓe cali ɓe ɗon ngaɗa, ɓe mbi'a to ni Allah yiɗaa ɓe ɗo, na Allah hokkata ɓe ceede, Allah hokkata ɓe risku, ɓe mbaɗɗito huudugo be ginnaaji, huudugo be buude en, huudugo be kuuɗe kalluɗe, ɓe efta kuuje ɗe Allah eftinay ɓe, ɓe ukko haa bid'aaji, ɓe ɓesda haa askarji, noone, limle, kirse, ɓe kirsana ginnaaji be sheyɗanuuji, ɓe ndaara Allah ceniiɗo ɗon hokka ɓe ɗo, ɓe tammo dalla kuuɗe man Allah hokki ɓe. Alhaali bo Allah wi ɓe anndaa, sanastadrijuhum, Allah wi ɗon esta ɓe haa nanga ɓe, to nangi ɓe ɗo, derɗiraaɓe, Jawmiraawo munyanan toonyiiɗo. Walaa ɓurdanɗo toonyange bo on toonyiiɗo Jawmiraawo. Inna shirka la zulmun azim. Annde shirku ɗo ɗum toonyange ɓurdanɗo mawnugo. La dhamba a'zama min, walaa zunuba ɓurata mawnugo dininta shirku billah azza wa jal. Yo kanjum waɗi, derɗiraaɓe, suurawol ngol Allah waddi qissa annabo'en. Nder annabo'en ɓe Allah waddani en qissa, Allah waddi qissa annabi Ibrahim. Amma hidde ko Allah waddani en qissa man, Allah ceniiɗo wi: "Wa laqad arsalna Nuhan ila qawmihi falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan." Ɓe cali jaɓgo, ɓe ndo'i fotooji walo'en ɓe ɓe ndaaranno kisnan ɓe Allah, ɓe ndoggitiran ɗum e innde maɓɓe Gawsu, innde maɓɓe Qutbu, ko nandi banni. Wal iyadu billah azza wa jal. Allah ɓesdani en qissa ngonga, Allah wi: "Fa anjaynahu wa ashaba safina wa ja'alnahuma", Allah ceniiɗo wi hisni ɓe. Kanko ɓe ɓe ndaaranno mo jiha maako pamarum, mo yaake maako pamaro, ɓe nganci mo haa ɓe cafti, ɓe ɗon ndaara kamɓe mari, kamɓe keɓata, ɓe ngaɗi fotooji an, ɓe keɓi ko ɓe ngiɗi. Amma ragare man Allah wi'i hisni annabi Nuh be wonɓe nder koombewal ngal Allah wi'i mo o nasta be muumini'en herɗinan ɓe Allah tokkiiɓe mo. Allah wi'i waɗi ɓe kamɓe man bo ɓe aaya haa yimɓe luttuɓe. Enen jotta wonɓe dow duniya bo jangen qissaaji ɗo ngam haa ngasitinorenen. Allah wi'i no annabi Ibrahim bo waɗi be yimɓe mum. Nder e pat ɗum gal laawol riskugo man yimɓe ɓe man bo to ndiyam toɓay, walla yaakeeji maɓɓe caati, walla njamuuji maɓɓe ko nandi banni, aya mbi'a ndikka ɗaɓɓiten fotooji go, mbi'en barka maaji Allah risko en. Non bo yimɓe annabi Ibrahim bo fiigo jabbe, ba hande ngi'eten ɓiɓɓe Aadama en, goɗɗo to huunde saloro ɗum noy, o wi'a ndikka o ɗaɓɓita buuden kuwana mo de, enen ɗo en torataako Allah ma sam de, ndikka ngaɗen ni, jangen ni, be ni, kirsen kaza be kaza. O anndaa toraago Allah ɗume ma, ɗume ma'ana man. Moƴƴe ɗe o wondi ma, o anndaa moƴƴe maajum man. O ɗon juula non, o wi'ana o toraaki Allah ceniiɗo. Deerɗiraaɓe, kanjum waɗi to ɓii Aadama anndaa tawhidullah azza wa jal. O ɗon waɗa askar saba be masa, o ɗon toro Allah ceniiɗo, o ɗon toro nder sujudeeje ma, amma pat o maatataa ɗum do'a, ngam o walaa yaqin, ngam o faamay, ngam faamu ngun timmititta ɓii Aadama, yottina ɓii Aadama haa tabitirgo dow goonga. O ƴaɓɓo kuuje hayruuje ɗo pat, o wa'ito o dilla buuden haa jangana mo Qur'an, haa tasbana mo kaza be kaza, marra ni ɓaawo man kirsana mo ni be ni, ɓe ngurtinani mo limgal. Ɗum kam o de'itiran be man, deerɗiraaɓe, la shakka ɗum hawa, la shakka ɗum esto. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun. Kanjum haɗa Allah waddan en qissaaji ɗo ngam haa njaawen, loroɗen, tuuben, to en ukkake haa irin nyawuuji banni, haa irin coɓe banni bo Jawmiraawo o seedata o yaafoto en nde loriɗen haa maako fuu. Allah ceniiɗo wa Ibrahima idh qala li qawmihi. Siftinorɓe kadi bo Allah jangini ma ya Muhammad ibn Abdillah, Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Annabi Ibrahim bo, wakkati nde o wi'no yimɓe maako, "U'budullaha wattaquh," ndewe Allah feere muuɗum, ndeente yangada maako bo. Ngam ɗume? Haani ɗowtoɗon ko umri, daytoɗon ko haɗi. Dhalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun. Kenitore be do'eeje ɗe ngatton nder sujudeeje mon, be do'eeje ɗe ngatton haa jemma, be do'eeje ɗe jangoton fajira, ɗe jangoton asira, hakkunde settinaago, hakkunde darnaago, walla a juuli darɗe ɗiɗi non nder nafila, a ɓaŋti juuɗe, a torake Allah haajeeji ma fuu. Ɓaawo kala farilla bo pat annabiijo ɗon waɗa askarji. Nder askarji man do'eeje tilimɗe ɗon. Annabiijo hidde ko silmi non ɗo, molte Allah kuuje nayi, ƴame Allah ɓaawo man kala ko ngiɗɗon pat Allah jaabanto on. Thumma liyatakhayyar min addu'a'i ma sha. Kuuje ɗe kam pat yimɓe on ɓe paamata ɗe, ɓe ndaara na ɗum do'eeje, sey je sheyɗanuuji ndokki ɓe, sey je sheyɗanuuji nga'irta caka muuɗum, yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Ɓe caawa kalluɗum be seeɗa nder goonga. Waliyulbisu alayhim dinahum, waliyurduhum, ngam haa ɓe njillana ɓe diina maɓɓe, ɓe ko'a goonga gootel, ɓe njilla be fewre 10, walla ɓe ko'a goonga 10, ɓe njilla be fewre woore. Ɗo kam ɓerɗe yimɓe ngerdo, ɓerɗe yimɓe njaɓa, yimɓe mana ɗum. Amma goonga laati ɗum pamarum ɗum kam, to ɓe umraama tokke ɗum, ɓe ndujja ɗum, ɓe kuɗa ɗum, ɓe nyiinya ɗum, walaa ni ko ɓe ngaɗata. Allah wi, nanen ma ko annabo'en ɗo ngaadi be ummaatooje muuɗum. Nanen ma wattam yimɓe maajum man. Annabi Ibrahim wi yimɓe muuɗum, tokke deydey ko mbiimi on. Dhalikum khayrun lakum, ɗo woni hayru mon. In kuntum ta'lamun, to ni on ɗon mari anndal laaɓngal. Deerɗiraaɓe juulɓe jogiiɓe bid'aaji na ɓe ngalaa anndal. Jawmiraawo men tedduɗo ɓaŋiiɗo sifake nde annabo'en maɓɓe ngaddani ɓe aayaaje laaɓɗe, ɓe mbi ɓe kenitorto ma indahum min al-ilm. Ɓe kenitorto be ko ɓe mari haa annde. Ɓe ngoodi annde, ɓe ngoodi hujjaaji baaɗiliiji, ɓe ngoodi hujjaaji ɗi nafata. Amma Jawmiraawo men tedduɗo, na anndal ngale pat Allah ceniiɗo wi en ɗaɓɓiten. Na anndal ngale pat Jawmiraawo men wi kakkilanen. Jawmiraawo wi kakkilanen anndal garngal haa deftere maako be sunna, pamtinan en ngal noy ndewreten Allah. Jawmiraawo wi kakkilanen annde ɗe Allah umray en bana ɗe, bana ɓii Aadama wi'a haani jannga siriya ekkito, walla buudeego ekkito, walla ni be ni to tasbi ni be ni watta sirriiji ɗon kaja. Ɗum kam na ɗum anndal laaɓngal, ɗum anndal ngal Jawmiraawo haɗi, ngal annabo'en ngara mbi'a en yo kanjum halki yimɓe annabi Nuh, kanjum halki yimɓe annabi Lut, siiri, fiigo jabbe, laawol buude en. Ɗo kam kuuje ɗe kam annde man ɗe mbooɗay. Annabi Ibrahim wi, ndaaye ɗe, na ɗum annde laaɓɗe, tokke ko mbiimi on ɗo, in kuntum kuntum ta'lamun, to ni on ngiɗi tokkaago laawol laamngol, on ngiɗi yottaago anndal laamngal. Deerɗiraaɓe, Annabi Ibrahim ɗume wi ɓe ɓaawo man hidde ko aaya ka moodibbo men waddani en ɗo? Annabi Ibrahim wi ɓe: "Innama ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifkan." Annde ko njogitiiɗon, mbiiɗon on ɗon piya jabbe haa keɓton noy ndiskirton, koocon fotooji walo'en ekkitinɓe on jabbe man, takkon, ndewon ɗum haa gaay Allah, ngaɗanon ɗum juulde, ngaɗanon ɗum nyalaaɗe je seyo, kolton, kirson, ko nandi banni ɗo. Kala ko ngatton ɗo kam fuu, ko mbiiɗon on ɗon ndewa gaay Allah ɗo fuu, awthanan, ɗum labbi. Labbi foti ɗum laato ɗum goɗɗo non, amma o maayi yimɓe ɗon ndewa mo. Foti lawru laato ɗum goɗɗo, o maayi ɓe ceha mo be loope, walla ɓe ceha mo be foto, ɓe tiira mo be fotooji ba ngi'eten fotooji zaman men ɗo. Ta'buduna min dun awthanan, Allah bo wi'ay on ngaɗon ɗum, ɗum onon ɓen ƴoŋti pewe man, wa takhluquna ifkan. Innal ladhina ta'buduna min dunillah. Annde ko ndewoton haa gaay Allah ɗo, ko torotoɗon haa gaay Allah ɗo, la yamlikuna lakum rizqan. Wallahi, walaa ko ɓe marani on haa riskaago on, naa kamɓe ndiskoto on. Amma ɗume Allah ɗon fitina ɓe be kuuje man, ɓe ndaara kuuje man ɗo to ɓe ngaddi innde maaje, ɓe mbi barka maaje, walla ɓe ceyorake be juulde yimɓe man, walla ɓe efti fiigo jabbe haa yimɓe man, walla yimɓe man mbi ndokki ɓe sirriiji maayi, walla ɓe efti ɗate yimɓe man, ɓe mbiyana jogaago kuugal man ɗo kangal ngal riskini ɓe. Annabi Ibrahim wi ɓe, wallahi ɗo ɗum wahmuuji cooki, ɗum kuuje non, ɓorne hakkilooji mon, ngaylite hakkilooji mooɗon. Innal ladhina ta'buduna min dunillah la yamlikuna lakum rizqan. Wallahi risku man ɗo ɗum Allah ceniiɗo feere mum mari risku, Allah hokkata on. Je ngatton ɗo kam, ko ɗum hokkata on. Kanjum deerɗiraaɓe, Allah ceniiɗo wi, "Fabtaghu," ɗaɓɓite. Kanjum Imam Ibn Kathir wi, "Fabtaghu fatlubu." Njaawe, ɗaɓɓite, indallahi. Fabtaghu rizqa indallah kay. Fabtaghu indallahi rizqa. Allah handini innde muuɗum, haa maako o tefete feere maako non. Kanjum Ibn Kathir alayhi rahmatullah azza wa jalla, Allah ceniiɗo hinno mo, nde waɗa tafsir aaya ɗo, o wi, "Fabtaghu indallahi rizqa la inda ghayrihi." Indallahi, haa Allah tan ɗaɓɓititto risku, naa haa tana maako, ngam tana maako kam walaa risku. Waawataa riskingo ma, ko ngadduɗa innde mum, ko tasbuɗa deydey limgal muuɗum, ko koyɗa halagaare non ɓilla haa juuɗe maaɗa, o deesinani ma, o ƴami ma innde baaba ma, innde daada ma, nde ɓe danyi ma, innde debbo maaɗa, o deesani ma, o deesinani ma go'o, ɗiɗi, tati, o waɗi deydey talasim sihriya, kufriya, lil munajjimin, deydey ko fiyooɓe jabbe ngurtinta haa fiigo muuɗum'en ɗo, o wi fanna to nde ɗon haa juuɗe ma pat a heɓan risku. To a itti nde, nde halki bo, kakkila, sey cooda kadi bo, o soore nde, o jilla aayaaji Allah ceniiɗo be fewre, liyashtaru bihi thamanan qalila, fawailun lahum mimma katabat aydihim. Ɗo yimɓe Annabi Ibrahim ngaɗanno. Ɗo ɓe kuwanno deerɗiraaɓe, ɗo Annabi Ibrahim wari ya haɗa ɓe, amma ɓe cali, ɓe ngaabake Allah, ɓe potpottiri be Annabi Ibrahim, alayhi afdalu salati wa taslim. Annabi Ibrahim ɓe, fabtaghu, ɗaɓɓite risku kam indallah, fabtaghu indallahi rizqa wa'buduhu, ndewe mo. Ɗaɓɓitirgo risku bo naa ɗum rewgo Allah. Ɓii Adama to torake Allah feere muuɗum, ya Allah am, an woni diskoowo riskam. Banni Allah wi, Allah wi njaha buudeejo haa riskine, njaha ciiroowo haa waɗane dabare no ndiskira, walla bo o hokke layaaru ɓila haa ndiska, walla bo o hokke nyalde je njahata jahaangal ta canja ɗe, walla bo o hokke lumce kazaaje ɗo kanje ɓornotoɗa tum daneeje, walla bo o wi'a asaweere fuu sey kirsa mbaala ndaneewa, walla gortooje ɓaleeje, a jum'aare fuu sey kirsa kaza be ana Allah biiɗo hirsugo boɗɗum. Alhaali bo huutiniri dalilaaji kuɓidinɗi, anniya cakkiiɗum bo goɗɗum feere, huudugo be shayatin, huudugo be shayatinul ins, be shayatinul jin, haa huugo ko Jawmiraawo men tedduɗo ɓaŋiiɗo wi'ay. Yo kanjum waɗi deerɗiraaɓe haa ɗo o wi, fabtaghu, ɗaɓɓite, indallahi, haa Allah feere muuɗum, ta kawtane mo be tana maako, arrizqa, risku. Wa'buduhu, ndewe mo, ngam Allah ceniiɗo jaɓataa dewal sey laatiingal kerɗinanaangal kanko man tan bil ikhlas. To a jilli ɗum be laabi goɗɗi kam pat a ɗaɓɓitay risku. Ngam ɗaɓɓitirgo risku bo naa ɗum maslaha ma, naa intérêt ma ndaara ngaɗa no ngiɗɗa. La. Ɗaɓɓitirgo risku, ɗaɓɓitirgo nyawndaago, ɗaɓɓitirgo jawdi, ko ɗume pat nde Allah tagi ma kam a maccuɗo Allah, dagataako ngaɗa sey no Allah ceniiɗo yiɗi. Sinaa non pat Allah ceniiɗo ƴamtete dow man. Washkuru lah. Ngam Allah riskoto on, to on ƴami mo kam pat o riskoto on. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. To a yi Allah Ceniiɗo jaabanaaki ma kam fuu, walla Jawmiraawo men tedduɗo ɓaŋiiɗo anndi woodi sharɗiwol ɗon nder sharɗi jaabaago ma do'a man ɗo a hebbinaay, dalla man do'a man ɗo ka timmidaay haa ma. Walla bo Allah jaabanake ma, o siganake ma. Walla bo Allah Ceniiɗo jaabanake ma, o siwaa hokkugo ma ɗum, ngam to o hokki ma wakkati ƴamɗa mo ɗum ɗo, ɗum torrete, ɗum nafataa ma. Walla bo Jawmiraawo men ɗo firlitane masiibooji be torraaji ɗuuɗɗi. Walla bo Jawmiraawo ɗo anndi haa anndal maako to hokki ma huunde man ɗo nde nastinte yiite. Nyande darngal to Allah anndini ma ɗum, mbi'a, "Alhamdulillah, ndikka nde Allah hokkaay yam, ndikka nde Allah Ceniiɗo hokkaay yam, ɗuuɗɗum banginmi." Ngam ɓiɓɓe Aadama'en anndaa ko waranta ɗum on yeeso. Kanjum hokkitit Allah Ceniiɗo fii maaɗa. Hokkitit Allah Ceniiɗo yaakeeji ma. Kanjum woni تمام التوكل على الله عز وجل. Yo kanjum waɗi deerɗiraaɓe tokkotooɓe laabi buude kam, kamɓe kam naa non kuugal maɓɓe. Ngadde kuugal haa kuwen, kirsen ma gorto, a'a kuugal ɗo yahaay. Kadi bo en kirsu baali, a'a kuugal ɗo yahaay. Buudeejo feere wangi haa to woni, kan kam to o tappani ma ni a laaran. Jaaɗo haa maako kam pat riskan. هؤلاء آلهة. Wa'an ɓe innda ɓe no ɓe ngiɗi fuu, ɓe mbi'a ɓe mallum'en, a ɓe gawsu'en, a ɓe qutbu'en, a ɓe huwanooɓe yimɓe, walla bo ɓe moodiɓɓe. ليكن أسماؤهم, shari'a kam laarataa inɗe maɓɓe. Kanjum deerɗiraaɓe, Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab haa deftere maako Kashfu Shubuhat, o wi'ata, إنما, o wi'i annde mushrikiin'en haa zaman maako wolwanta hawtanooɓe Allah ɗo, o wi'i to a nani ɓe mbi'i jaagorɗo ka fuu, يعنون به الإله الذي يعني به المشركون الأوائل. To ɓe mbi'i jaagorɗo walla gawsu walla bo mallum am kam pat, o wi'i naa je jangingo a jangina Qur'an, naa non. Qur'an o anndina, alhamdu ma o jangataa boɗɗum, walaa ko yaali mo kanko. Mallum'en ɗo je huwango ma o riska, je huwango ma o laamo, je huwango ma o heɓa kaza. Hanko ɗo o ɓuri o janga deftere Allah, kanko ɗo o ɓuri o toro Allah, kanko ɗo goɗɗo perɗo, kanko ɗo goɗɗo kaza. Banni yimɓe curɗinta ko'e muɗum'en. Mallum'en man bo ɓe ndaytina ɓe be deftere Allah, ɓe ndaytina ɓe jangugo, ɓe ndaytina ɓe kuuje pat. Ngam ɗume? Ngam haa ɓe keɓa ɓe kuutinira hakkilooji maɓɓe, ngam haa ɓe keɓa ɓe mbonna hakkilooji maɓɓe, ɓe ndaytina ɓe laabi ƴamgo bo fuu. Yo kanjum deerɗiraaɓe, diina men ɗon laara haqiiqa be anniya, وإنما لكل امرئ ما نوى, anniya be tokkaago Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. فابتغوا عند الله واشكروا له, ngette Allah feere muɗum. Deerɗiraaɓe, ko waɗi o waddani en haa ragare aaya ɗo ngette Allah bo? En tammi waddugo aaya tammi ka wargo ɗo, أمن يجيب المضطر إذا دعاه. En pistan deydey no Qurayshinko'en ngano haa yettugo Allah Ceniiɗo tedduɗo ɓaŋiiɗo. Kanjum واشكروا له. Haa ɗo عدي الشكر باللام. Shukru yettugo man ɗo timmitina be laamuwol. Ɗume waɗi waɗa banni? Ngam haa holle الشكر لله وحده. Keerɗinana Allah Ceniiɗo yettoore man. Taa masalan wakkati saɗirma kam a torake Allah feere mum. Wakkati hoyeende bo a yaha buude'en go kamɓe ɓe na ɓe tasbane heɓa ceede ma ɗo ɗe lutta. Heɓa ceede ma ɗo ɗe ɓesdo. A efti ɗate ko nandi banni laa. Wakkati hoyeende, wakkati saɗeende, pat yettugo Allah ɗo laato feere muɗum, taa hawtan Allah Ceniiɗo be tana muɗum. Haa ragare aaya man, Jawmiraawo men tedduɗo ɓaŋiiɗo wi'i, ɓaawo man إليه ترجعون. Haa Jawmiraawo man tammiiɗon loraago. Kanjum deerɗiraaɓe, Allah Ceniiɗo laafi yettoore man haa Allah Ceniiɗo, ngam haa Allah Ceniiɗo holla en haa ɗo, deerɗiraaɓe juulɓe, yettoore nde ɗo, nde Allah Ceniiɗo feere muɗum, haa nde laato be ɓernde. Ɓernde ɗo qirlita, ɓernde ɗo anndita, ɓernde ɗo tabita dow tata, nde dilla gal nafsu je umrata kalluɗum, nde anndita moƴƴere Jawmiraawo men tedduɗo ɓaŋiiɗo, mawɗum nder moƴƴe bo moƴƴere Islam. Ɓaawo man moƴƴe goɗɗe fuu ngara cora nder ɗon. Goɗɗo to heɓi moƴƴere Islam, ko walaa ko heɓi ɓaawo man ɗo, o heɓi duniya fuu, o heɓi alahira bo fuu. Kanjum Allah Ceniiɗo wi'i, "يمنون عليك أن أسلموا بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان." Walaa moƴƴere ɓaawo ni'matul Islam, ɓaawo ni'matul iman. Be man mumin'en kam ceyorto. Walaa seyo maɓɓe ko ɓurata ɗo. Kanjum Allah wi'i, "قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون." Ɓaawo man bo ɓii Adama yetta moƴƴere Allah Ceniiɗo be ɗemngal. Yettugo moƴƴere goɗɗo wolwan, "وأما بنعمة ربك," fa mi yetti Allah, Allah hokki yam kaza, mi yetti Allah. Goɗɗo wolwira ɗum dow anndititgo moƴƴere Allah, naa dow laawol farnaago, لا على سبيل الفخر والخيلاء. Ɓaawo ɗon be terɗe ma luttuɗe bo, be huutinirgo moƴƴere man haa nokkuuje ɗe Allah Ceniiɗo yerdi, haa babe ɗe Allah Ceniiɗo yiɗi, soynde yeddugo Jawmiraawo men tedduɗo ɓaŋiiɗo be moƴƴan. Kanjum Allah wi'i haa ragare aaya man, "وإليه ترجعون." Deerɗiraaɓe julɓe, Allah wi en pat haa Allah ceniiɗo tammiɗen lortaago, tammiɗen huucugo. Bi ma'ana, jaɓɗo ko wari haa waazu nder aayaaje ɗe ɗo, huutiniri ko Allah wi, sanjay, ɓesday, jillay, waylitay, waɗay bidu'aaji, eftay ɗate, torori Allah ceniiɗo dow laawol laaɓngol, dow laawol annabiijo, Allah tammi warjaago mo. On caliiɗo bo foti salo to yiɗi, foti wuura duuɓi 100, foti wuura duuɓi 50 dow duniya, foti heɓa jawdi, foti heɓa laamu. Amma nyande darngal, Allah ceniiɗo tammi yangitirgo mo. To o sulkaama haa yiite, o tuubay, o maayi, kala moƴƴe ɗe o heɓi pat warta ɗe nafataa mo. Duniya ɗo ɗon ma, deerɗiraaɓe, goɗɗo mari huunde, to nde timmi, noy yaake maako woni, to o munyata, to o yettata Allah ceniiɗo, to o marata yaqin be Allah ceniiɗo tedduɗo ɓaŋiiɗo. Yo kanjum ma alaahira kam, kala ko coyɗa kam pat a sooyi non, ngam ɓe lornata ma duniya haa kuwa fahinta bo. Kanjum deerɗiraaɓe julɓe, haani ɗaɓɓiten loroɗen haa Allah ceniiɗo. Kanjum Allah wi annabiijo haa ragare aayaaje ɗo, to ni yimɓe pirlitake, lorake, cali bo, fa innama ala rasulina al balagh. Annabiijo nelaaɗo, annabi Ibrahim, annabi Nuh, ɓe ɗo kam pat, Allah wi kamɓe kam kuugal maɓɓe hewtinango en nelal maajum man, enen ɓen kadi ndaarata, to en tokkoto ɓe, en cuɓan non ngiɗɗen Allah foondu en, non haani tefen. Haan tokkoɗen bo be ɓernde, be ɗemngal, be kuugal fuu. Ta laatoɗen en tokkake be ɗemngal tan, kuuɗe meeɗen kam tokkaaki. Goɗɗo wi'a, "Wallahi, min kam miɗo seedi deweteeɗo walaa sey Allah be goonga, annabiijo nelaaɗo, mi juulan." Amma kadi tagu waawan accugo na bidu'aaji ɓe mbi'ata ɗum bidu'a, amma goɗɗo waawan accugo na fini tawi ɓe ɗon ngaɗa ɗum. Kanjum deerɗiraaɓe moodiɓɓe men wi, a anndi, a nani, amma aywa nder sharɗiiji la ilaha illallah bo, al inqiyad wal qabul at tam. Ɗowtaago be jaɓgo. Ɓii Adama sey o jaɓa, ta o wi'a yo ahlu zamani, yimɓe zaman am fuu banni ngatta, no ngaɗanmi kadi? Nda annduɓe ma, nda ni, a ni, o ɗon lim ɓe kam pat ɓe nafataa ma. Wa an laysa lil insani illa ma sa'a, yawma yafirru al mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi. Yo kanjum sheyɗan Iblis je yimɓe tammi wiigo kangel halki ɓe ɗo, ngel tammi wiigo yimɓe, min kam on ngi'ay yam, buude en ɓe tokki, yimɓe tokkoto bo tammi wiigo min, kamɓe ndooli ma na, ngara haa maɓɓe nana, an suɓti yaha maɓɓe, yehi haa maɓɓe, yimɓe noy njaha haa maɓɓe nan, e keɓɓe, diskuɓe, Allah dokkuɗo ɗumen. Yo kanjum deerɗiraaɓe julɓe, ta jaɓen ma halkugo, ta jaɓen ma ergo, tokkoɗen ma Allah feere mum, tokkoɗen ma ɗatal annabiijo men, ta kawtanen annabiijo haa tokkeego, ta kawtanen Allah ceniiɗo bo haa reweego, ta tokkoɗen ɗate awliya ulaika shayatin, aaƴanɓe ɓe ngoodi karamaaji, aaƴanɓe ɓe ngoodi teddungal, aaƴanɓe ɓii Adama pat riskata sey gal laawol maɓɓe. Kanjum al Imamu Dhahabi alayhi rahmatullah o wi deerɗiraaɓe julɓe, Jawmiraawo men tedduɗo ɓaŋiiɗo umray en haa diina maako ɗo, o wi en woodi goɗɗo innde mum Gawsu, walla innde mum Kutbu. Ɗum walaa haa deftere Allah, ɗum walaa haa sunna annabiijo, na hadisol cayngol, na hadisol tampungol. Ngam Al-Mughith kam ɗum innde Allah, paabotooɗo kam Allah tan feere muuɗum. Yo kanjum sey ngaatanen hakkilo ɗate cankitanɗe ɗe mbi'a yo, woodi Gawsu en ɗon haa wuro fuu, kamɓe ɗo to a tokkaay gal laawol maɓɓe pat a riskata. Haa ma yimɓe parno mbi'a nde kam, jooɗa le, a yahata haa maɓɓe, jooɗa haa maɓɓe a riskata, waane ma na ɗon yaha maɓɓe tum, waane ma na jemma to waɗi yahan haa maɓɓe. Ɓii Adama sey hula Allah, sey annda bo Allah ceniiɗo jarriboto yimɓe haa Allah annda yo, as-sadiqina min al-kadhibin, wal mu'minina min al-munafiqin, liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Haa Allah annda gooŋɗuɓe be fewooɓe, haa Allah annda muumini'en be naafiki'en, haa Allah senndita soɓɓe be seniiɓe, haa en ɗaɓɓiten laawol teddungol, kangol ngol woni laawol ceniingol, haa Allah ceniiɗo hawta en be seniiɓe annabiijo men Muhammadu ibnu Abdillah wa sahbu ɗo, kanjum ɓe laati ɓe ɗon no tabiti dow ɗatal laaɓngal goonga, na dow fewre ɓe laatataako ɓe jillooɓe, na ɓe jillooɓe non. Yo kam deerɗiraaɓe, Imamu Dhahabi wi haa hadisol gonngol feere bo, ko moye yakkikin nder ɓernde muuɗum, ɓiɓɓe Adama en haa dow duniya ɗo ɓe ngoodi Gawsu. Gawsu man mo tokkaaki gal laawol maako pat heɓata teddungal, heɓata walliteego, heɓata riskeego. O wi fa huwa dallun, o eerɗo. To o tuubay o lori Allah ceniiɗo, yiite woni huucirde maako, wal iyadu billah. Kanko be Gawsu maako fuu ngam ɓe potpottiri be Jawmiraawo men tedduɗo ɓaŋiiɗo. O waɗani tan Allah ceniiɗo haa ko Allah ceniiɗo mari. Bal deerɗiraaɓe julɓe, o fotfottiri Allah. Allah be hakke muuɗum haa rububiyatullah, haa tadbirullahi li khalqi, haa dawrango Allah Ceniiɗo tagaale mum. O hasi o wi Allah hokkiti ngawsu man ɗo, kanyum on dawranta yimɓe yidere kaza, fanna to yimɓe njahay haa hawriire maako, walla ngadday innde maako, walla njahay haa maako to o geeto, o huwani ɓe, o tasbani ɓe pat, yimɓe kumtata haajeeji muuɗum. Allah Ceniiɗo ɗon munyani en. En ɗon toro Allah Ceniiɗo ta nangira en be ko halluɓe ngaɗata. En ɗon toro Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo ta nangira en be ko joha'en ngaɗata. Ɓe ɗon ceka bo na ɓe joha'en, ɓe mbi'a kamɓe ngoni annduɓe. Ɓe cifo jogiiɓe laaɓɗum be deftere Allah be sunna annabiijo, ɓe njahata haa maɓɓe. Ɓe cifo ɗum be kanyum en ngoni joha'en, annda e ngoni. Jawmiraawo men tammi nangugo ɓe. Dabare maɓɓe walaa e yaata. Dabare maɓɓe wuddere. Jawmiraawo wi, "Wa yamkuruuna wa yamkurullah, wallahu khayrul makirin." Kanjum waɗi deerɗiraaɓe juulɓe, haani njogoɗen diina men ɗo juuɗe ɗiɗi. Haani tabiten dow laawol laaɓngol. Haani tabiten dow sunnatu Rasulillah Muhammad ibnu Abdillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kanjum Imamu Dhahabi en ɗo, be Ibnu Taymiya en, ɓe ndentini en haa irin mas'alaaji bana ɗi ɗo, haani paamen ɗi, ndaytoɗen ɗi, ta kuutiniren mas'alaaji kalluɗi bana ɗi, be sobotirgo be ahlul bid'a, be jam'en bidu'aaji, be ɗate kalluɗe, barriɗinoɗen haa maɓɓe, banno artuɓe barriɗini haa maɓɓe, be man kisreten yan gaɗa Jawmiraawo men tedduɗo ɓaŋiiɗo. Ta njillindiren be kuuje laatiiɗe boɗɗe. Boɗɗo to nasti halluɓe be durgo zamanu o hallan kanko bo, ngam ɓe ngoodi estooji ɗuuɗɗi je mum, ɓe ngoodi shubuhatji ɗuuɗɗi je mum. Allah Ceniiɗo reen en, ngam Jawmiraawo kanko on deenoowo. Wa qawlihi ta'ala, be konngol Jawmiraawo tedduɗo ɓaŋiiɗo, "Wa man adallu mimman yad'u min dunillah man la yastajibu lahu ila yawmil qiyamah." Nda Allah waazini en haa aya artuka kam, ta tefen risku sey haa Allah. Ta tokkoɗen laabi je yaago ɓe torano en. Enen kam na Allah tagi en, en toratako Allah, enen en mbiyata Allah Ceniiɗo torano en. Amma jaɓana en toro, amma ndillen haa laabi ɗate kalluɗe, kanjum Allah Ceniiɗo wi aya ɗo, deerɗiraaɓe, ɓe njaɓay. Ko Allah wi haa waazuuji ɗi nanɗen ɗo, ɓe ndundarnake, ɓe ɗon, ɓe jurbo. Ɓe ɗaɓɓita laabi sharru, ɓe ɗaɓɓita buude, ɓe ɗaɓɓita gumen, ɓe ɗaɓɓita fiyooɓe jabbe, ɓe annabi Ibrahim haɓno be muuɗumen zaman ɓoyma. Ɓe tukkina dow halkere, ɓe ɗo Allah wi, Allah sifake ɓe haa aya ɗo, Allah wi, "Wa man adallu mimman yad'u min," walaa ɓuranɗo eergo be majjugo ba on torotooɗo haa gay Allah. Kala waazuuji ɗi fuu ni ɓii Aadama faamay. Ndaa ko annabo'en ngaadi. Fir'auna ɗo no ngaɗɗa pat laamu ma ɓurata laamu maako. Fir'auna jawdi ma ɓurata jawdi maako. Qaruna en ɗo kaŋŋeere ɓurata. Ndaa ɓe nguuri, ɓe ngaɗi ko ɓe ngiɗi, amma ragare man Allah halki ɓe. An bo to a waɗan ba ɓe ngaɗi, a tokkoto laabi siiri, laabi fiigo jabbe, laabi Namrudu en, laabi ɓilooɓe fotooji ɗiɗo, ɗate kalluɗe ɗe, Jawmiraawo wi wattan man banni, amma yimɓe man Allah wi hakkilooji maɓɓe ngalaa, basiiraaji maɓɓake, innaha la ta'mal absar, gite ka ɗo purti ndaara, ngam tammi furtaago to ɓe tuubay nyande darngal. Kanjum Allah Ceniiɗo wi, innaha la ta'mal absar, walakin ta'mal qulubu allati fi sudur. Ɓerɗe man ɗe maɓɓake, toɓɓe ɓaleeje keewi nder ɓerɗe. Ayi Allah waazina on Qur'aanre lamnde nde ɗum jannge nde paame nde ni on jaɓata, sey njillon nde be siiri, sey maɓɓiton mimiiji maare, ɗaafuuji maare, mbindon innde annabiijo, mbindon innde malaa'ika'en, mbindon innde ginnaaji, ndoggitiron be tagaale Allah, haa Allah Ceniiɗo humtana on haaje mooɗon. Allah wi walaa erde ɓurata erde nde ɗo, walaa majjere ɓurata majjere nde. La ahada adalla mimman yad'una min dunillah. Walaa ɓuranɓe ergo be majjugo be ɓen hawtananɓe Allah torotooɓe haa gaaye Allah. Ɓe toro Allah tan, walla bo ɓe toro Allah, ɓe kawtana Allah, ɓe ngaɗa Allah seɗɗa, ɓe ngadda bang. Nande ndokkuɗen misal, goɗɗo wi'a, "Barka waloojo wane, Allah hokkam kaza be kaza." Na'am, walla bo goɗɗo wi'a, "Barka Fatumata Zahra, Allah toɓnan min ndiyam." Allah o wi toɓna ka, amma o widdorake gal Fadima, o wi. Allah bo, "Ya wane am, maatinanam Allah, Allah humtanan mi haaje am." Wane ka ɗo waali haa hawrire ton. Walla bo ɓe ngurtinani mo limgal dow innde waloojo man, o tasba limgal man, to o tasbi ngal dow innde waloojo man, deydey je ɓe ngurtinani mo ɗo, walaa o humtay haajeeji maako. Allah wi walaa ɓuranɓe ɓe ɗo ergo. Ko ɓe ndaari ɓe ngoodi hakkilo, Allah wi ɓe ngalaa hakkilo. Ko ɓe ndaari ɓe ɗon nana, Allah wi ko summun, bukmun, umyun, fahum la yarji'un, fahum la ya'qilun. Ɓe nanata, ɓe kakkilta, walakinna akthara annasi la yafqahun. Allah Ceniiɗo wi maɓɓi ɓerɗe maɓɓe, Allah Ceniiɗo wi faddake nanɗe maɓɓe, sey to ɓe tuubi. To ɓe tuubay pat Jawmiraawo men yiɗataa ɓe. Yo ɗum microbe, ɓe ɗo cankita microbe. Wadda alladhina kafaru min ahlil kitab. Annduɓe non be ahlul kitab, ɓe anndi boɗɗum, ɓe anndi ka, amma ɓe kalki ngam tefgo duniya, ɓe ngiɗi ɓe kalka yimɓe bo jur. Law yaruddukum min ba'di imanikum kuffaran hasadan, nganyandi bo min indi anfusihim, ɓe to'a on haa jawle mon, ɓe njaɓta on jawle mon, ɓe njaɓta on neɗɗakuuji mooɗon, ɓe ngartira on on huunde meere. Derɗiraaɓe julɓe, noy huunde meere? Goɗɗo on o wurto jemma, o ɓorto lumce maako, o yiiwo caka cak laawol, ɓaawo yiiwaago maako bo o pusa, tummude nde o yiiwdi man. Ginnawol ngolewol ɓurata ngol ɗo? Goɗɗo yiɗi o dilla jahaangal, o anninake, o waɗi dabare maako, o soodi biye maako, timmi, gude ƴono o taya jahaangal man ngal yahata, muyta won. Ginnawol ngolewol ɓurata ngol? Fa idha azamta fatawakkal ala Allah. O ndikkitina yiide ɓe man dow yiide ɓe. Derɗiraaɓe, haddathana thiqa, goɗɗo ɗon annduɗo yewti en nder imam en wonɓe haa sera men ɗo, o wi goɗɗo ummi be baskuru muuɗum, o ɗo dogga, o ɗo dogga, o ɗo nder yimɓe dulluɓe, jannginaaɓe lahan, walaa ko ɓe anndi. O wari o yotti ngaska, o walaa frein. O jippini kosngal, o ɗaɓɓa do'aago, sey ne o wi'ata, o wi, "Sehu Abdul Qadiri, Sehu Abdul Qadiri, Sehu Abdul Qadiri, hisnam baygo Al Ghawth." O ɗo ƴowni Sehu Abdul Qadir kam wi'ay ɓe ndewa ɗum de, kanyum kam goɗɗo saalijo, ko wi'ay ɓe ndewa mo. Woodi woɓɓe nder seyo man kam, kanyum en mbi ɓe ndewa ɗum en. Ɗon jur nder yimɓeeji man, wal iyadu billah. Aaƴi ndaari annabiijo ɗaanaaki, walla ɗo ɗaani annabiijo wolwani ɓe caka jemma, wi ɓe huutiniran ɓe, wi ɓe waɗan ɓe ni, wi ɓe ni, wi hokki ɓe dewal kaza, ɓe mbi'a yimɓe buhtanun wa dajalun wa bata, yani kuuje ɗe numɗa hallende ka fuu kayre nden gaɗa maare. Deydey ko numɗa pat gaɗa man kalleele maajum man, wal iyadu billah. Badal ma o wi'a yo, "Ya Allah am hisnam. Ya Allah am, an woni kisnoowo, hisnam." Kadi o kam maayɗo ɗo waali haa hawrere muuɗum. Ko waddi innde mum haa nokkuure nde? Haa o nane na? Haa o jaabe na? Allah e waɗan ɓe banni ɗo, wallahi walaa ɓuranɓe ɓe erde. Hakkilo man ma ɓe ngalaa. O kam, ko geeto ma na ŋoŋan ɗaanoto, wonday be ma. Nda Allah ceniiɗo, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kanjum derɗiraaɓe, to hakkilo wonnake ɗo, musiba. Walaa ko nastata nder ton. To hakkilo jiiɓake, dayake tawhid, kuuje kalluɗe kam pat nasta nder hakkilo. Allah tabbitin en dow tawhid. Keɓen hakkilooji meeɗen laato ɗum hakkilooji ɓiɓɓe Aadama en, ta laato ɗum hakkilooji dabbaaji. Dabba ma ɓuran ɓe ngam dabba ɗo subhina Allah. Yeddata Allah, hawtanta Allah. Allah wi, "In hum illa kal an'am." Bal, accu ma Allah wi ɓe ɓuran, bal adallu sabilan. Man la yastajibu la, Allah wi ɓe ɓe ƴownoto haa ndiskooɓe man haa gaay Allah bo ɓe njaabantaako ɓe haa nyande darngal. To ɓe ngiɗi ɓe ɗo ƴowno dagam jotta, dagam keenya, daga rowan, daga duuɓi, haa darngal daro ɓe nanataa ɓe ma sakko ɓe njaabo ɓe. Ɓe ɓe mbi'ata walo en, to ɗum teema malaa'ika en, annabo en, ɓe pat ɓe njaabataako ɓe ma sakko ɓe ndisko ɓe. Wa hum an du'aihim ghafilun. Kamɓe man ɗo ɓe ɗoyliiɓe, ɓe anndaa ma du'ayeeje maɓɓe man. Annduɓe nder maɓɓe daga maayey kam ma, mbi'ɓe minin kam min mbi'ay ɓe ɓe toro min. Annabi Isa non wi, walaa ko mbimɓe sey ko umruɗaa min. Annabiijo bo wi'ay toroɗen Allah, wi'ay to en jeemi, ya Allah, barka annabi, walla bo toroɗen mo kanko, ya annabiijo am hisnu min, o wi'ay en, o tammi bariɗiraago. Non saalin yo woɓɓe kam nane ma dajjal en. Kanyum en kam ɗum buude en hastaaɓe, amma ɓe koy ayaaji Allah, ɓe cargi ɓiɓɓe Aadama en, ɓe mbi yimɓe ndewa ɓe, amma gal laawol gonngol feere, yimɓe ɗon ndewa ɓe. Ɓe keɓri ɗum, ɓe nyaami, ɓe njari, ɓe mbiddake ɓe ko ɓe nyaami, ɓe nyiɓi nyiɓaalo man, ɓe ngurtake, ɓe acci Allah yaari ɓe nder kawriije. Fii maɓɓe wuci Allah cenɗo tedduɗo ɓaŋgiiɗo. Yimɓe bo ɗo kalka ɓaawo maɓɓe be ko ɓe ngaɗi, be ko ɓe kuwi. Yo ɓee ɗo fuu ɓe nanataa on. Wa hum an du'aihim. Wa idha hushira nnasu, to yimɓe ummitinaama, aya tokkiika man, Allah wi kanu lahum a'daan. Ɓe konnooɓe, ngam naa kamɓe mbi ɓe. Wa kanu bi ibadatihim kafirin. Ɓe kufra, ɓe mbi'a, kay minin ka on ndeway min. Ɗo ɗum hawaaji mon non. Ɗo ɗum surɗingo non curɗinɗon. Aya ɗo wari fi suratil Ahqaf. Ha mim tanzilul kitab min Allahil azizil hakim. Allah waddi qissa Aad, qissa Aadinko'en. Haa suurol man yeddunooɓe Allah, noy wattan maɓɓe laati, Allah neldi keni dow maɓɓe. Rihan sarsaran atiya sakhkharaha alayhim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuman. Allah wi yangiti ɓe be keni caatuɗi jamum. Jemmaaji 7, nyalawmaaji 8. Allah cenɗo wi ngi'a e pat maɓɓe ɓe do'ake ba leɗɗe dibino ɗoofaaɗe to keni ngaɗi cankitake. Haa toye? Allah cenɗo wi, "Faja'alnahum." En ɗon ngewta haala maɓɓe jotta bani. Yaake ɓen ngaasitinoroɗen ta ngaɗen ko ɓe ngaɗi. Idan gaɓɗo kam, on ngaasitinoriiɗo be tana mum. Ta jaɓ ɓe ngaasitinoro be maaɗa haa ko laarani sharru kam. Ɓe ngaasitinoro be ma, a huwi khayru, a tokkake khayru ngam haa keɓa mbarjaari maɓɓe. Amma sharru huwa, wal iyadu billah azza wa jal, haani idan daytoɗen. Idan ayaaje ɗo, ɗum ayaaje kollanɗe en Allah wi ta ƴowne hattana Allah cenɗo. To woodi ko heɓi on, Allah waddiri dow mooɗon, non bo risku haa Allah tan tefete. To ɗo pat hufranɓe Allah, ɓe hawtanɓe Allah, njaɓay Allah, wi ɓe eeri. Wa man adallu, kanjum annabiijo, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fi nnar. Hadha wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdihi wa rasulihi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa tabi'a tariqatahu ila yawmiddin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ومراجع، آيات أحكمها البارئ إعجاز فياض ماتع، لرواية ورش نفحات، ونظام علوي رائع، طوبى للمؤمن يتلوها.